thawj txiav plaub ntug ntawm Ntxawm Faj lawv zos ntawd yog Hmoob Faj no na tsoom phooj ywg. Ces yog li ntawd thiaj li ua rau rooj plaub rooj ntug ntawm uas Ntxawm Faj thiab Tsheej Muas nkawd nws mus tsis taus thiab, lawv thiaj li tsis txiav txim rau Tsheej Muas yeej, lawv thiaj tsis muab txiav txim rau Ntxawm Faj yeej, lawv thiaj li muab nres vim hais tias yuav txiav txim rau Tsheej Muas yeej los Ntxawm Faj ho swb. Ntxawm Faj ho yog tu siab rau tus kwv tij Hmoob Faj ntawd, ho yuav txiav txim rau Tsheej Muas no los Ntxawm Faj ho yuav tu siab, ho txiav txim rau Ntxawm Faj los Tsheej Muas ho yuav foob lawv cov ua nom ua tswv thiab ces ho yuav mus rau theem siab ces qhov ntawd lawv ho yuav ua tsis raug raws txoj kev txoj cai thiab no na tsoom phooj ywg sawv daws. Ces kuv yuav tham sob lus no rau nej sawv daws mloog thiab nej nrog kuv xav thiab ib tsoom phooj ywg. Hais txog li ntawm uas Tsheej Muas thiab Ntxawm Faj nkawd kob tsov rog los yog nkawd qhov plaub ntug uas nkawd tau sib foob zaum no mas kuv yeej pom hais tias yeej muaj ntau yam daig nyob rau hauv li qhov yav tas los peb tham. Yeej hais tias xoom xais mas yeej muaj ib co neeg ua hauj lwm nyob rau hauv lub tsev txiav txim plaub ntug los yog cov tub ceev xwm koob ab hauv es lawv thiaj li tau muab qhov plaub ntug ntawd mus rau theem siab es tsis txiav txim rau Tsheej Muas thiab Ntxawm Faj nkawd no na tsoom phooj ywg sawv daws na. Yog li ntawd kuv ua toj siab kuv thiaj li coj caw peb ib tsoom saib cov mloog sawv daws los koom mloog nrog kuv thiab nej ho nrog kuv xav na, seb yog nej ho pom li cas thiab no los nej ho pab sau rau hauv comment thiab os. Peb sib cog mus mloog thiab mus saib, los yog mus mloog Ntxawm ob peb nyuag lo lus uas Ntxawm piav thiab Ntxawm tham txog qhov ntawd tso. Tom qab ntawd kuv mam li los muab tham rau kuv txoj kev xav kev ntaus nqi ntawm kuv los yog kuv yuav muab vib qhob hais txog nkawd qhov teeb meem no plaub ntug no yuav hais mus zoo li cas thiab teeb meem no plaub ntug no yuav muab tham ne tom ntej ho yuav ua li cas, nws yuav muaj ntau txoj hau kev daws mus zoo li cas thiab no na tsoom phooj ywg. Es sib cog los ua siab ntev mloog sob lus no tas tso, tom qab ntawd kuv mam ho tham os. Twb saib tus leej twg tuag xwb mas qhov no na. Nws twb tsi ntees has tas nws tau hav ko no puas. Yog tso thaum kawg yog tias tsis tso, yog tso thaum kawg ua loj tiag tiag ces fiv ntuj fiv teb rhaub roj rau kuj ntws tes. Tub, koj paub tias tus dlaab nqov ntuj ko na nws tseem ua dlaab tus neeg hab nws tseem nci tuaj kom hab na, tus dliv koj twb tsis tseem noj quav txim los kuv tseem ntshai kuv lub fim tsw nws taub nplaig os. Koj paub tias hais li puab has ko ces twv nws dlaj mas nws muaj peev xwm yaim yug fim tsw los yaim, nws tseem kom yug los hab tseem nqa ib tug qau tseem ua koj twb tsis tau nom dua. Xav tias ua li nws ua na, nws muaj nyiaj na nws xab nom na, ntshe nom yuav yuam kom kuv thov nws ntshe, ib ntxwv ntshe nom tseem los nrug nws thov ib nqe ib nqa hab ntshai ne. Tus nom tuaj, tuaj cov niag, tuaj tag no tuaj tog es cov niag plaub tsis muaj nuj nqis ko tus nom ko ntshe twb tsis yog hnav, hnav es tsho muaj yeej yeem dlaj dlaaj ntshe hnav tsho yeej yeem dlaj dlawg puas. Hais li puab has ko ces mus txug ces nyem khav hais tias, hab nom noog ces nom hais li no, nom tias peb noog nws yog Moob kiag tus koom as Moob kws tuav cov plaub ntug es hais cov plaub ntug ko es khai ko ces tus ko ces peb cov Moob Faj. Ces nws hais rau kuv tas, hnub ib peb noog ces Yawm Tsheej twb tsis leeg Yawm Tsheej cov kws Yawm Tsheej tsawm koj ko li ne no kuv tas, es mej puas xav saib qhov tseeb no ces ib yam kuv mus txug ces nws twb tham tias hnub tuaj txug ces puab twb saub zom zaws tas ua caag tub zoo hov xwb yuav muab tus Ntxawm Faj hov tsawm mob luag dlag tsawm tuaj lub pim xwb, ua caag nws tseem thauj nyob ib lub pim tuaj txug hov hab no puab hais li ob lab vog ces ces ib plag xwb ces tawm tus txiv ko lug ces yog ua ntawd kuv no. Es yam tas nws has li ko es nws tsis lees nws li, koj tsis muab nws cov, koj muab nws ua cas ib qha nyab laj los? Muab tas xwb es nws dlaim ntawd ces nws ua hais tias, kuv twb muab rau kuv saib mas nws ua hais tias hnub kws 21 lub 9 hli ntuj es kuv lais tsi es kuv nyem tsawm ciaj tsawm tuag pim hab qau, kuv nyem tsawm cov ntseeg Vaajtswv mob ciaj mob tuag. Nws lug sau ntawv hais tias phem hab zoo li koj ko xwb es txhob hais txug Vaajtswv no xwb ces nws cia li, kuv cia tsawm nws qau lwj muaj tau qau lwj no los kuv cia qheb kiag zaaj hnub kuv lais tsi nqa rau puab saib, kuv cia qheb kiag ces kuv hais tias koj tus dliv ko koj twb yog ib tug neeg koom tswv koom ntuj, koj muaj peev xwm tsawm kuv lub piv phua thaum lub xyaa hli lug txug tav nuav, koj yuav phem los koj niag txiv dliv, koj twb koom ntuj koj tsis ntshai Vaajtswv rau txim cas koj tsawm kuv tuaj lub pim xwb, koj tsis tsoob pim los no kuv teb li no. Ho nws sau nws cov ntawv ces nws sau tsawm kuv mob theem kuv teb hov. Ces Ces puab tias nws twb tsis lees cov nws tsawm kuv li os, nws hais tias nws nim lug sau ntawv zoo zoo zoo, kuv cia li muab ob ntes txiv ntiab tso saum mas xav huam tsawm cia tsawm tuag thoob plawv ntuj li, ob ntes txiv nim noj tsis qaab pw tsis tsaug, nws ua dlaim ntawv tum li no no. Kuv saib kuv muab dlaim ntawv rau Nkauj Hli Dlauj rau kuv ces hais li hov, kuv li muab taag cov pov thawj uas nws tsawm kuv thaum kuv thaam tug Moob ko es kuv nyob Viam, es nws tsawm ib dlaim video rua nub 10 lub 7 hli ntuj es kuv tseem nyob Viam ntawd. Ho nws tsawm ib dlaim rua nub 16 lub 7 hli ntuj kuv tseem nyob Viam. Ces kuv teb dlaim uas hais tias nws tus niam txiv tub zoo tsis piv kuv, nws lug sau ntawv nws ua tsis los kuv teb ces nws lug sau qhov ntawv tsawm tias phem li kuv no, yog leej twg puas pug Ntxawm ko zoo nkauj cia qhov mus dlig na. Kuv lug teb qhov kws tas kuv zoo tshaj nws tus niam txiv, ces nws tso tsov tso rais tsoob thiab qub pim. Kuv qheb npaim no rau puab tas kuv teb nws rua nub no taag, ces kuv tsis quav ntsej nws thaum ho lug txug rua lub 9 hlis ntuj no. Ces lub 9 hlis nub 21 ko kuv noj noj su ces kuv tseem npuav ib ncauj mov. Ces tus puj Moob lug hais rau kuv tias, cas tuab neeg yuav tsawm koj luaj tag li, koj nyob koj los yuav muab koj tsawm, yuav tsawm tuag thov Vaajtswv hlub koj no ces kuv tas ua tsaug ces kuv tseem npuav ib ncauj mov ces tus txiv dliv lwj ko cia lug sau ntawv tsawm qab mob mob tuag ces kuv cia caav peb lus ko xwb. Ces nub kuv teb nws ces teb rua nub 21 lub 9 hli ntuj no kuv cia muab kiag cov video tsiam kum kiag rau koom av tag nrho puab twb tsis yuav kuv khai puab cia sau ntawv. Cov phooj ywg, raws li qhov peb sawv daws hnov ntawm no, lawv puav leej tau hais tseeb meej rau hauv, yog Ntxawm Faj hais kiag ntag, hais tias tus thawj txiav txim plaub ntug ntawm qhov uas lub koom av es Tsheej Muas tau pais foob no ces ntawm no tus ntawd yog Hmoob no na, yog Hmoob Faj hais li ntawd os. Ces mus txog ces lawv yeej pab Ntxawm Faj thiab no los mas muab hais na. Lawv yeej hais tias mus mas Tsheej Muas niam tsis lees Tsheej Muas qhov uas Tsheej Muas tau cem Ntxawm Faj li. Tsheej Muas niam hais Tsheej Muas qhov xwb hais li ntawd na. Ces yog li ntawd uas lawv thiaj li muab hu Ntxawm Faj mus ces Ntxawm Faj kuj mus muab pov thawj thiab mus keb no los mas ces lawv yeej muab Tsheej Muas daim ntawv rau Ntxawm Faj saib thiab no na. Mas hais txog qhov plaub ntug los yog xaiv lus ntawm Ntxawm Faj thiab Tsheej Muas nkawd no no ces ib tsoom phooj ywg, kuv pom hais tias nom tswv lawv yeej ua ncaj ncees kawg nkaus lawm na. Lawv yeej ncaj ncees kawg nkaus lawm, yog lawv tsis ncaj ncees mas lawv tsis ua li qhov lawv ua ntawd na tsoom phooj ywg na. Tsheej Muas koj hnov los koj ua siab ntev mloog kom tas koj thiaj paub na. Kuv yuav tham os, nws yeej muaj heej muaj phom, nws yeej muaj ntsiab lus txaus txaus nyob rau hauv lawm, nws yeej muaj ib qho reason zoo zoo rau hauv lawm, lawv thiaj li ua li qhov uas niaj hnub no lawv hais rau Tsheej Muas hais tias yog ub tau ces ub na, sib zam txim ces sib hais lus zoo sib zam txim ces tag xwb. Ho yog ub tsis tau no ces lawv mam li muab xa mus rau uas tsev txiav txim plaub ntug theem siab dua ntawd no na. Es kom Tsheej Muas lawv mam li mus no ces qhov ntawd yog qhov uas lawv ua ncaj ncees lawm na tsoom phooj ywg. Nws ncaj ncees qhov twg? Nom tswv ua ncaj ncees los ntawm qhov hais tias ua li Ntxawm Faj twb tau hais tias tus thawj txiav txim plaub ntug nyob rau ntawm lub koob ab uas Tsheej Muas lawv mus foob ntawd na, es lawv hu Ntxawm Faj mus ob zaug peb zaug ntawd no ces lub ntawd ces nws muaj tus thawj txiav txim Hmoob Faj na, tus thawj txiav txim plaub ntug yog Hmoob Faj. Ces yog hais tias yuav cia tus ntawd los txiav txim no ces lawv yuav txiav txim rau Ntxawm Yeej. Los yog Caus los yog ib yam nkaus xwb, lawv yuav tsis pub Tsheej Muas Yeej na. Ces yog li ntawd, yog hais tias ua li ntawd no ces tsam nws tsis ncaj ncees, vim hais tias tej zaum Tsheej Muas yeej pom muab tau qhob mus lav tham los yog tias cov pov thawj txaus dua Ntxawm Faj cov lawm, thiab Ntxawm Faj ho cem tau ntau lo dua cem heev dua lawm thiab ces yam tsawg tsawg kawg los yuav tsum yog hais tias Ntxawm Faj Yeej swb me ntsis. Ces yog li ntawd, txawm hais tias txiav Ntxawm Faj Yeej los yog Caus los yog hais tias koob ab ntawd lawv yog tus txiav txim ces tus ntawd yog Hmoob Faj ces neeg yuav muaj ab qhab tib los yog neeg yuav xav phem xav tsis zoo los yog yuav nkag siab yuam kev rau uas tus kwv tij Hmoob Faj ntawd los yog nkag siab yuam kev rau hauv koob ab na, hauv nom hauv tswv hais tias lawv muaj nom tswv nyob hauv ces lawv thiaj pab Ntxawm Faj hais li ntawd na ces tsam lawv nkag siab yuam kev. Ces rooj plaub no lawv thiaj yuav tsum tau muab nws xa mus rau theem siab tshaj plaws los yog theem siab dua qhov ntawd lawm os. Tsoom phooj ywg nej puas xav li ntawd thiab? Raws li kuv xav thiab kuv pom mas nws yeej yog li ntawd. Ces qhov lawv ua no ces nws tsis yog tus txiav txim plaub ntug uas siab ntawm los yog tus Hmoob Faj txiav txim plaub ntug ntawd, tsis yog tus ntawd txiav txim lawm na. Tus ntawd txiav txim tsis laib, lawv twb ntshai ib tsam cia rau hauv ces tus ntawd los txiav txim thiab tus ntawd los hais los nias ces ib yuav ua rau uas Ntxawm Faj no yeej los yog txiav txim plaub ntug tsis ncaj ncees. Qhov thib ob tuaj, txawm txiav ncaj ncees los ib tsam neeg tsis ntseeg. Neeg hais tias Tsheej Muas no yeej muaj cai yeej tab sis mas tus Hmoob Faj ntawd txiav txim tsis yog los yog tus Hmoob Faj ntawd txiav txim rau Ntxawm swb no los Ntxawm ho yuav muaj kev tu siab. Tsev Hmoob Faj ho yuav tu siab rau tus kwv tij ntawd thiab no ces qhov plaub ntug no lawv thiaj muab nws ncua, lawv thiaj li muab nws xa mus rau theem siab, es kom lub tsev txiav txim plaub ntug uas nyob rau theem siab es kom txhob muaj Hmoob Faj nyob rau hauv, mas ua cov txiav txim no tsoom phooj ywg sawv daws. Qhov no mas nws yog vib thi ntawm kev nom kev tswv lawm na tsoom phooj ywg na. Mas nws muaj ib muaj ob li ntawd os. Nws muaj ib qhov hais tias ib tsam tus Hmoob Faj ntawd los txiav txim ho txiav txim tsis ncaj nws ho yuav pab Ntxawm Faj. Qhov thib ob tuaj ib tsam nws txiav txim, nws tsis pab Ntxawm Faj los nws txiav txim ncaj los sawv daws nkag siab yuam kev hais tias muaj kev tu siab rau nws thiab sawv daws ho nkag siab yuam kev hais tias kev nom kev tswv nyob rau ntawm lub koob ab ntawd tsis ncaj ncees es twg twg yog twg twg txheeb ze yog twg twg neeg ces pheej pab tus ntawd lawm no ces lawv ho muaj kev ntaus nqi yuam kev tsis nkag siab rau koob ab thiab no los mas, ces lawv thiaj tsis kam txiav txim na tsoom phooj ywg na. Raws li Tsheej Muas tham thiab Ntxawm Faj nkawd tham ces txhais tau hais tias koob ab lawv yeej tsis kam txiav txim rau nkawd no los mas tsoom phooj ywg sawv daws. Nkawd yeej tsis tau kam txiav txim rau nkawd hais tias Ntxawm Faj txhaum kiag los yog Tsheej Muas txhaum kiag. Rau qhov hais tias Tsheej Muas hu mus los lawv tsuas hais tias seb pom sib yoog sib uv tau xwb, yog sib yoog sib uv tau no ces mus sib kho tim vaj tim tsev mus sib uv ces ua lus tag xwb. Ho yog hais tias sib uv tsis tau sib yoog tsis tau no ces lawv mam li xa mus rau kev tsev txiav txim plaub ntug theem siab dua qhov ntawd no na. Nws yog li ntawd xwb na, ho Ntxawm Faj li los lawv tsuas hais li ntawd xwb na tsoom phooj ywg na. Lawv yeej tsis tau hais ntau yam li os. Raws li qhov Ntxawm Faj piav mas lawv yeej tuaj Ntxawm Faj tog npuab npuab Ntxawm Faj qab tshob lawm thiab. Lawv tsuas hais tias Tsheej Muas tsis lees hais tias Tsheej Muas ho tsis tau qhia hais tias Tsheej Muas tau cem Ntxawm Faj li ub li no. Qhov ntawd mas yuav tsum, tej zaum yeej yuav tsum muaj me me, muaj me me rau qhov hais tias ua neeg nyob no, yus twb mus foob lawv es yus yuav mus qhia lawv hais tias kuv tau hais li no hais li no hais li no rau nws lawm no. Yeej tsis muaj ib tug neeg twg yuav mus muab yus qhov yus hais lawv ntawd xab nawm na. Ua neeg nyob no ces lawv mus foob yus, lawv yuav tsum qhia yus qhov txhaum ua ntej xwb. Lawv yeej tsis tau qhia lawv qhov txhaum thiab lawv qhov tsis txhaum li. Ua neeg nyob na, yus ib yam li Ntxawm Faj no mus hais los Ntxawm Faj yeej tsis tau hais tias vim yog hais tias Tsheej Muas nkawd cem kuv li no li no li no, mas vim yog kuv mus cem nkawd mob li no thiab kuv hais lo no thiab. Ntxawm Faj los yeej tsis tau xab nawm lo lus phem phem ua cem Tsheej nkawd phem phem, es ua rau nkawd ho noj tsis qab pw tsis tsaug thiab. Ces yog li ntawd, nws yeej yog lawm hais tias yog thaum koj tuaj txog ntawm kuv, tuaj thov kev pab ntawm kuv ntawm peb, koj tuaj hais zaj no mas peb yuav tsum npuab koj qab tshob kom koj zoo siab koj rov qab mus tsev. Es kom koj muaj dab tsi koj qhia kom tag tag, koj txhob npog na. Ho Tsheej Muas los yeej ib yam nkaus, Ntxawm Faj los ib yam nkaus na. Ces yog li ntawd, hais txog ntawm rooj plaub ntug ntawm uas Tsheej Muas thiab Ntxawm Faj nkawd no ces cov nom cov tswv lawv yeej khoob khuab zoo kawg nkaus tsoom phooj ywg. Lawv tsis ua li ib co nom yuav tau leej twg nyiaj ces pab leej twg thiab yog leej twg li txheeb ze ces yuav pab leej twg na. Kuv kuj xav hais tias Ntxawm Faj tej zaum yuav ib nyuag yuam kev zog lawm. Yuam kev zog rau qhov twg? Yuam kev zog rau qhov hais tias tej zaum nws kuj xav hais tias yog yus cov phib noob los yog yus cov uas kwv tij, yus cov Hmoob cuab xeem Hmoob Faj ntawd yog cov ua nom thiab yog cov txiav txim nyob rau hauv lawm ces tej zaum lawv yuav tsum pab yus 100 percent lawm no na. Ces thiaj ua rau Ntxawm Faj no zoo siab thiab tso siab kawg nkaus. Tiam sis Ntxawm Faj twb tsis paub txog hais tias tus ntawd nws twb tau chaw ti thaum lub sij hawm uas lawv muab plaub ntug coj tuaj hais li no ces nws muaj cov nyab laj na, mus rau lwm lwm xeem Hmoob na, mas lawv yeej tsis pom zoo muab coj los txiav txim es yuav muab tus Hmoob Faj ntawd coj los ua qhab nab kam mab kas nrog lawv txiav txim los yog los ua cov nrog lawv txiav txim plaub ntug nyob rau hauv, lawv yeej tsis kam na. Yog lawv yuav txiav txim rau Ntxawm Faj swb los ib tsam tus ntawd ho muaj kev tu siab rau lawv thiab. Lawv yuav txiav txim rau Tsheej Muas swb no los ib tsam ho tsis raug raws txoj kev txoj cai lawm thiab ces Tsheej Muas ho yuav foob cov nom cov tswv ntawd thiab, yuav ua rau niam txiv pej xeem sawv daws no saib tsis taus koob ab los yog tias lawv tsis ntseeg koob ab lawm thiab no na. lawv muaj kev xav, muaj neo khib, muaj kev xav rau koob ab thiab no ces qhov ntawd yog qhov tseem ceeb uas lawv muab xav thiab lawv muab ntaus nqi los mus, lawv muab luj los mus, lawv muab ntsuam xyuas los mus no ces lawv thiaj li txiav txim siab hais tias muab rooj plaub no ncua es muab xa mus rau theem siab no tsoom phooj ywg na. Mas rooj plaub ntug no mas kuv muab xav thiab kuv ntaus nqi mas kuv ntaus nqi tau li ntawd, kuv vib qhob tau li ntawd no. Ces yog li ntawd ho yuav los hais txog qhov hais tias yog thaum nom tswv txiav txim siab muab rooj plaub ntug no xa mus rau theem siab lawm ne, ho yuav zoo li cas mus thiab ib tsoom phooj ywg? Peb sawv daws xav ua ke. Kuv xav hais tias rooj plaub ntug no yog hais tias sib muab sib tham li ntawd, lawv txiav txim tsis tau vim yog muaj ib tug yog Hmoob Faj lawm ces ntshai ib tsam muaj kev txiav txim tsis ncaj nruab nrab ntug, ua rau lawv tsis ntseeg yus lawm ces lawv thiaj li yuav tsum muab xa rau theem siab txiav txim. Yog thaum xa mus li no lawm ne, ib nws yuav siv nyiaj siv txiaj na, ob tuaj mus rau lub tsev txiav txim plaub ntug kiag lawm, nws tsis yog ntawm uas tub ceev xwm lawm, nws yog tsev txiav txim plaub ntug no ces nws yuav siv thab nais qhuam na, nws yuav siv ntaub ntawv sib foob na, nws yuav siv nyiaj siv txiaj ua plaub ua ntug na. Thaum no nws tsis yog ua nrog cov neeg ua hauj lwm me li ntawd lawm na, nws yog tib co nais xam thiab lawv hais tias a nyab kas thiab huam nab xam tej ntawd xwb ces tib co neeg muaj muaj tsim tuaj lawm thiab, lawv hais lus lo twg lo ntawd xwb, tham lus ces sau ntawv nrog ncig, koj tham rau lawv tag ces xees, xais los yog lais xees, los yog kos npe hais tias yus hais ntawd yeej muaj tseeb li hais ntawd no ces lawv, koj kos npe hais tias cov lus koj hais muaj tseeb tag no ces ib chim lawv mus tshawb fawb cov uas pov thawj yog hais tias muaj tseeb li koj hais no ces lawv thiaj ntseeg na. Ho yog hais tias mus tshawb fawb cov pov thawj tsis muaj li cov koj hais no ces thaum ntawd koj dag ces lawv txiav txim koj swb thiab os tsoom phooj ywg os. Ces qhov no yog ib qho tseem ceeb thiab qhov no yog ib qho txaus peb xav kawg nkaus tsoom phooj ywg. Kuv pom hais tias Ntxawm Faj los kuj yeej tsis tau tso tseg rau Tsheej Muas Yooj Yim thiab. Ntxawm Faj kuj tseem twv rooj plaub no kom mus hais rau qhov loj thiab. Tsheej Muas mas yeej paub hais tias Tsheej Muas thaum hnov koob ab lawv hais tias, los yog tub ceev xwm hais tias, yog tso tau tseg ces kom tso tseg, tso tsis tau tseg ces kom lawv mam li muab xa mus rau theem siab zog no ces Tsheej Muas yeej npaj siab thaum ntawd los lawm. Tsheej Muas yeej nrhiav tub hais plaub los yog nrhiav kev kws li choj hais plaub ntug lawm. Tsheej Muas yeej paub tag txoj plaub ntug yuav mus hais li cas, yuav mus ua li cas, qhab tom nws mus li cas ces Tsheej Muas yeej paub lawm ces Tsheej Muas thiaj li npaj li ntawd lawm. Tiam sis ua li Ntxawm Faj ne, Ntxawm Faj ho puas tau npaj leej twg thiab mus ua kws li choj hais plaub ntug thiab? Ntxawm Faj ho yuav ua li cas, khiav ntaub khiav ntawv li cas thiab no mas tsoom phooj ywg, kuv xav tias, o, tseem yog ib qho nyuaj thiab. Tej zaum Ntxawm Faj kuj yeej muaj ib co neeg uas yuav ua lawm thiab, tiam sis nws ho tsis qhia rau peb los yog nws ho tsis muab tham rau sawv daws hnov sawv daws pom xwb. Tiam sis muab ntsia raws li Ntxawm Faj uas tseem tawm tuaj hais qhov uas peb hnov tas los no ces npaum nkaus li hais tias Ntxawm Faj no tseem xav hais tias yus no yeej 100 percent xwb ces tsis tas npaj pov thawj, tsis tas npaj uas thab nais qhuam los yog lawyer los yog uas kws li choj hais plaub ntug na, ces Ntxawm Faj ho tsis npaj li no na. Ces yog li ntawd ntsia raws Ntxawm Faj tus xeeb ceem uas tham lus no xwb mas, u, tseem nyuaj lauj tsoom phooj ywg lauj. Luag twb nrhiav kws li choj, luag twb mus ntiav nom ntiav tswv mus hais plaub hais ntug lawm, yus tseem niaj hnub los cooj los ua, los laj npais a loos los yog los hais ub hais no rau saum huab saum cua xwb, los hais khib hais nkhaus xwb ces raws li ib co tub huab tub cua sawv daws hais os, kev koj los mus hais cem tib neeg khib khib mob mob rhuav tib neeg rau saum huab saum cua no ces nws txhaum cai. Ces nom tswv yeej nruj rau cov no kawg kiag li. Yog tias txog thaum luag tsum koj tsis tsum li no ces luag twb tsum lawm los koj tsis tsum, koj tseem pheej hais tas zaj tas zog ces thaum ntawd yog yuav muab cov pov thawj sib piv los mus no ces koj muaj cov uas hais luag ntau dua lawm, koj rhuav luag ntau dua lawm no ces yus ho yog tus yuav txhaum ntau na. Thaum yog yus yog tus txhaum ntau lawm ne thaum ntawd kev puas tsuaj yus yog tus yuav tau them ntau na tsoom phooj ywg na. Qhov ntawd kom peb nkag siab li ntawd na, mas nws tsis yog hais tias yus sib ceg heev, yus cem heev, yus ncauj heev ces yus yuav yeej rooj plaub, nws tsis yog li ntawd. Plaub ntug txheej tshiab nim no ces yog koj mus hauv nom hauv tswv lawm ces tus twg hais lus tsawg tsawv tiam sis hais lo lus twg lo lus ntawd thiab hais muaj muaj tseeb thiab hais zoo zoo, hais tau tau, hais yog yog paus yog ntsis ces tus ntawd yog tus yuav yeej na tsoom phooj ywg. Vim li ntawd cov tub hais plaub lawv tau mus kawm txog kev tham lus los lawm, lawv tau mus kawm txog kev tshawb fawb txog hais tias ib yam li tias kod maim nyob rau qhov twg, lo lus no, qhov hej kas zoo li no, nws ho poob rau kod maim maj tas dab tsi, nqe dab tsi hais li cas, es yuav raug nplua nyiaj raug kho raug txim npaum li cas lawv paub tag ces lawv los hais yus cov plaub ntug thiaj yooj yim rau lawv thiab. Kev hais lus ntawm lawv los lawv yeej muaj hej phum, muaj reason txaus txaus rau ntawd lawm. Txhawm rau qhov hais tias lawv yeej muaj pov thawj txaus txaus, lawv yeej txawj tshawb nrhiav pov thawj, lawv yeej txawj paub nrhiav cov reason cov hej phum uas yuav los mus hais rooj plaub, mas lawv thiaj li hais tau yeej thiaj hais yog, nom tswv thiaj ntshai, nom tswv thiaj mloog na tsoom phooj ywg sawv daws. Es yog li Ntxawm Faj ne, Ntxawm Faj ho nrhiav lawm los tsis nrhiav? Mloog li os Ntxawm Faj tham rau sawv daws mloog no ces zoo nkaus Ntxawm Faj tsuas yog hais tias cav ncauj hais heev xwb, hais heev xwb, tab sis Tsheej no ces Tsheej ho ntsiag to xwb ho tsis hais dab tsi li. Tsheej tsuas qhia hais tias, ub, hej kas xab tham nab kas nws zoo li no lawm, nws zoo li no lawm ces yuav tau foob mus toj lawm xwb, es yuav nrhiav kws lij choj hais plaub no xwb. Tsheej tsuas hais li ntawd xwb yom. Ces hais khib hais nkhaus ces ub ces no Tsheej tsis quav ntsej li lawm no tsoom phooj ywg na. Es qhov ntawd yog ib qho uas txaus peb xav, kuv xav hais tias peb tsoom saib cov mloog sawv daws, yog nej yog leej twg ho paub Ntxawm Faj thiab yog Ntxawm Faj li txheeb ze no ces nej ho pab muab share mus rau nws hnov thiab kom nws mloog thiab na. Kom nws mloog thiab kom nws txhob cia siab hais tias nws tus kwv tij uas los yog tus Hmoob Faj nyob rau hauv tsev txiav txim plaub ntug uas nws tau mus los ntawd es los yog nyob rau ntawm koob ab es lawv ho pab Ntxawm Faj npliag Ntxawm Faj me ntsis ntawd los nws tsis tau txhais hais tias lawv yuav txiav txim rau Ntxawm Faj no yeej 100 percent lawm, tsis tas Ntxawm Faj yuav hais dab tsi os. Lawv twb yeej tham rau Tsheej Muas hais tias yog Tsheej Muas tsis zoo siab ces lawv yuav xa mus rau theem siab toj pais los yog theem siab rau qhov ntawd lawv mam li yog cov txiav txim no na. Yog thaum zoo li no tsis yog Hmoob Faj lawm ces Ntxawm Faj yeej nyuaj siab na tsoom phooj ywg na. Yog thaum zoo li no lawm na, qhov no yog ib qho uas txaus nyuaj siab os, nws tsis yog ua si, tsis yog dag dag ua dog ua dig, tsis yog sib cav sib ceg li Hmoob sib cav sib ceg saum huab cua lawm na tsoom phooj ywg na. Qhov no yog nws mus hauv nom hauv tswv ces nws yog plaub yog ntug, yog xaiv yog lus lawm. Luag hais qhov twg yog qhov twg, qhov ntawd yog qhov ntawd xwb, luag tsis hais lwm tsav lwm yam. Nkawj ces nkawj, daiv ces daiv xwb ho tsoom phooj ywg. Luag yuav tsis lam hais tias tus tod tus pem tus nrad, ib pliag tus ib pliag tus, pauv zoj tus pauv zoj tus, hais zoj los hais zoj los, luag yuav yuav na. Qhov ntawd yog qhov kuv muab tham rau peb sawv daws hais tias kev yuav mus hais plaub hais ntug no mas nws yuav tsum zoo li mus li ntawd. Ces yog hais tias Ntxawm Faj no nws yeej ho npaj tau ib tug lawyer los yog ib tug tub hais plaub ntug, ib tug kws li choj lawm no mas tej zaum kuj yuav tsis nyuaj rau Ntxawm Faj pes tsawg thiab, tiam sis mas siv nyiaj lauj tsoom phooj ywg lauj, tsis yog ua si lauj. Hais plaub hais ntug no nws siv nyiaj siv txiaj ntau na. Koj yuav tau ntiav nyiaj ntiav txiaj ntau luag thiaj mus suav teeb tej li uas luag pib tawm tuaj nrog koj hais lawm ces lawv suav xuaj moos los yog suav sij hawm rau koj them nyiaj xwb. Koj mus hais yeej thiab tsis yeej los kws li choj lawv tsis has pab kas rau koj hais tias lawv yuav hais yeej os. Lawv tsuas yog hais tias ib raws koj cov qhob mus koj qhia rau lawv. Lawv tsuas mus hais raws li koj cov lus uas koj qhia rau lawv thiab cov pov thawj uas koj muaj rau cov kws li choj lawv es kom lawv mus tham mus hais xwb. Yog koj cov pov thawj tsawg, koj cov ncauj lus tsawg, koj tsis muaj pov thawj txaus, koj swb cai lawm, ces koj mus ntiav kws li choj ces koj ntiav xiam ib nyiaj ib cag swb plaub ib cag li ho tsoom phooj ywg. Kuv muab tham rau nej na, kws li choj nws tsis yog tus hais tias yuav mus pab yus hais plaub yuav yeej 100 percent na. Koj yeej muaj ib tug kws li choj, kuv muaj ib tug kws li choj tuaj sib hais plaub los ob tug yeej sib tham thiab ob tug ntawd nws yeej sib toj xub hais raws li lav kam hais raws li txoj cai xwb os. Ces yog thaum muab hais los mus es yus yog tus ntiav lawyer ua los yog kws li choj ua plaub tab sis yus muab cov pov thawj tsis txaus thiab yus yog tus swb cai lawm ces kws li choj lawv los lawv tsuas lam tuaj ua kom tau nyiaj lawm xwb, lawv yeej paub hais tias hais tsis yeej thiab ces lawv kuj lam hais xwb thiab na. Lawv tsuas pab yus kom txhob tu siab xwb thiab os. Ces lawv tau yus cov me nyiaj uas yus ntiav lawv ua nqi dag nqi zog, nqi roj tsheb, nqi ncauj nqi lus tuaj mus hais xwb na. Ces kom peb nco ntsoov hais tias Yus muab ntsuas yog hais tias yus swb plaub swb ntug lawm, tsis tas koj yuav mus nrhiav kws li choj na, tsis tas koj yuav mus nrhiav kwv nrhiav tij yuav mus twv plaub twv ntug na. Muab ntsuas yog yus yeej hais tau ntau lo dua lawv lawm thiab yus yeej hais tau khib tau mob dua thiab yus yeej hais nruav lawv tau ntau yam tshaj lawm no ces kav tsij ua zoo sib thov txim xwb na. Lo lus thov txim no tseem yooj yim tshaj plaws uas koj mus thov ib tug kws li choj los koj mus nrhiav ib tug kws li choj na tsoom phooj ywg sawv daws. Es yus ho yuav yog ib tug neeg muaj meej mom npaum li cas qhov no yus ho yuav tsis kam txo lub hwj chim es los hais thov txim. Kuv xav hais tias lab dab li Ntxawm Faj xwb mas, me nyuam yaus me me lab dab ntawd xwb mas, lo lus thov txim no koj hais tag los teb chaws yeej tsis cem koj, teb chaws yeej tsis hais koj phem, teb chaws yeej thuam tsis tau koj vim hais tias yus yog ib tug me nyuam yaus, yog ib tug poj niam ntaub ntawv los kuj paub tsis txhij tsis txhua thiab. Kev cai kawm ntaub kawm ntawv yus kuj tsis tau kawm siab, kuj paub tsis txhij tsis txhua thiab ces txawm yus tau txo hwj chim los thov txim xwb los qhov no nws ua teeb meem tag xwb. Nws tsis nyuaj npaum li qhov uas koj yuav mus twv plaub twv ntug, koj yuav nrhiav ib co tub kws li choj nrog koj mus hais ib rooj plaub es koj yuav nqis nyiaj nqis txiaj mus ua plaub ua ntug npaum no mas, nws tsis yooj yim na. Es kuv neb nam rau uas Ntxawm Faj thiab Ntxawm Faj tsev neeg, Ntxawm Faj cov neej cov nus, cov niam cov txiv sawv daws hais tias, yog Ntxawm Faj hais li Ntxawm Faj hais no xwb no mas kuv neb nam los yog kuv ho tawm ib txoj kev pom rau lawv hais tias ntshe yuav xum thov txim Tsheej Muas na. Vim hais tias Ntxawm Faj kuj tsis yog ib tug neeg meej mom loj loj es yuav tsim nyog hais tias twv plaub twv ntug, yog koj tsis twv hais kom yeej ces koj yuav poob ntsej poob muag ces yuav tsis muaj chaw khwv noj khwv haus, nws tsis theem qhab ntawd thiab. Tib lo lus thov txim me ntsis es hu xov tooj thov txim thiab. Yog Tsheej Muas tsis zoo siab los hu Tsheej Muas los yog mus nrog Tsheej Muas haus dej haus cawv, haus npias ib ob leeg npias sib tham xwb, coj tej neej tej nus tej niam tej txiv mus nrog Tsheej Muas haus ib ob leeg npias sib tham, cog phooj ywg ua kev zam txim, sib zeem ua nkauj muam nraug nus ua phooj ua ywg xwb ces qhov no yog qhov teeb meem tag zoo tshaj plaws na. Ho yog tseem yuav mus nrhiav ib tug lawyer los yog ib tug kws li choj es yuav mus nrog Tsheej Muas sib ua plaub thiab mas, kuv pom hais tias ntshe tsis txog qhov twg thiab los tsoom phooj ywg los. Rau qhov yog yuav muab hais los mus ces Ntxawm Faj cem tau Tsheej Muas ntau dua lawm thiab. Ntxawm Faj ho yog tus hais tau lus kig lus nkhaus lus hnyav dua thiab. Ntxawm Faj tseem khuj hais tias Ntxawm Faj yuav muab Tsheej Muas thiab niam Tsheej Muas nkawd cov, niam Tsheej Muas thiab cov hluas nraug lawv cov duab liab qab thaum ub coj tuaj tso rau teb chaws mloog thiab no ces qhov ntawd twb yog qhov uas lawv yuav rawm muab yus xyuas es yus yuav tuag dawb dawb qhov ntawd na, yuav raug mus nyob tsev txim tsis muaj hnub tawm yog qhov ntawd. Yus yuav tau plaub ntug, plaub tau ntug loj es nom tswv yuav txiav txim rau yus swb 100% yog qhov ntawd ntag hos. Es ua cas yus ho tsis paub tab li no mas tsoom phooj ywg los. Kuv thiaj xav thov tiag tiag rau Ntxawm Faj tsev neeg hais tias kom Ntxawm Faj nyoo xwb, kom Ntxawm Faj no txo hwj chim los thov txim rau Tsheej Muas, ces peb ho hais kom Tsheej Muas los yog peb ho nrog thov txim rau, peb ho nrog hais rau kom Tsheej Muas no ho cia li zam txim rau Ntxawm Faj thiab. Ntxawm Faj hais lus thov txim rau lawm ces sib koom haus ib ob nyuag lees npias tej xwb ua phooj ua ywg, tuav tes, ua nkauj muam nraug nus xwb ces teeb meem tag qhov no xwb na. Es tsis tas yuav mus siv kws li choj, tsis tas yuav mus nqa nyiaj mus pub kws li choj na. Kws li choj no koj nqa nyiaj mus pub lawv ces swb los koj yeej tau them nyiaj os, yeej los koj yeej tau them nyiaj na. Kws li choj na nws tsis yog hais tias zoo li ib txhia hais yeej, tsis zoo li Hmoob cov hais yeej mam li yuav nyiaj, ho hais swb ces tsis yuav na. Nws tsis ua ntawd na kws li choj na tsoom phooj ywg sawv daws. Yog li ntawd, nws tsis tsim nyog yuav mus nrhiav kws li choj tuaj mus sib toj xub los sib ua plaub los sib hais, ua plaub ntxhov quas niab ua rau noj tsis qab pw tsis tsaug lawm. Kuv ces kuv xav li ntawd na tsoom phooj ywg na. Es kuv thiaj muab tham ib nyuag sob li no, raws li kuv txoj kev pom hais tias Ntxawm Faj tsis tau yeej plaub, Tsheej Muas los tsis tau swb plaub. Qhov yuav mus ces yog theem siab toj mus los yog theem siab dua qhov ntawd yog cov yuav txiav txim. Ho plaub ntug zaum uas Ntxawm Faj tuaj mus ntsib lawv nyob rau tom tub ceev xwm zaj no ces tsuas yog zaj uas lawv muab los sib pwb xam xwb ces muaj tus Hmoob Faj ua thawj txiav txim plaub ntug rau hauv lawm ces lawv thiaj li tsis pub txiav txim rau hauv, lawv thiaj tsum muab xa mus rau theem siab no na. Qhov no yog ib qho uas txaus peb xav kawg uas kuv thiaj muab los tham rau peb sawv daws mloog ua ke. Ib tsoom phooj ywg, nej los nrog kuv mloog ua ke lawm, nej ho xav li cas, nej ho pom li cas, nej ho nkag siab li cas no los nej ho pab muab comment qhia rau hauv qab thiab kom kuv pom thiab paub txog hais tias peb ua neeg nyob, kuv tuaj tham li no los nej kuj muaj nej ib co tswv yim mloog tau zoo zoo, nej paub paub txog, nej xav tau lawm thiab nej thiaj muab tuaj comment qhia rau kuv thiab no ces kuv yeej zoo siab thiab ua tsaug rau nej kawg nkaus li ib tsoom phooj ywg sawv daws. Es kuv sab lus kuv tham rau Ntxawm Faj thiab Tsheej Muas nkawd ces kuv tsuas tham tau ob peb nyuag lo li no xwb. Es zoo siab thiab ua tsaug rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg cov hmov thiab tshua uas nej muab caij nyoog tuaj koom thiab txhawb nqa kuv vauv toj siab ua ntu zus los ces kuv yeej zoo siab thiab ua tsaug rau nej kawg nkaus li. Es peb mam li sib ntsib dua na tsoom phooj ywg na.